Салам алейкум. Вай тахана Надежда вашта лаьмнашкахь ду вай, хӀокхахь шуна ма-гарра чӀогӀа хаза ду. Лаьмнаш, хьаннаш, ярташ, мохк паргӀат, маьрша хилийта къахьоьгуш дуккха къонахий. Декъала хила вай, делахь дуккха къонахий, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бан бу-кх вай. Вай ближайшее время, что Надежда район самый лучший показатель йолуш, и даже хьададеш ду-кх вай. Лаьмнаш кхунна дӀа а даха, уравнение хьабаьхка деза вай. Суна шуьгара дезарг хӀун ду? ХӀара проект ю, хӀара проект оьшуш ю, хӀокху продукци йича дӀагӀур йолуш ю. Предпринимательшна хӀун далур ду вай, царна хӀун гӀо далур ду вай, цаьрца взаимодействие муха хир ю вай. Вай тахана ара а долу экономика тӀехь болх ца бахь, вай массо а за это время дина долуш долу хӀума оцу эзарнашкахь кӀентий лелош, шадерг довр долуш ду. Туризм развивать еза, сельское хозяйство развивать еза. Каждый предприниматель цхьа вовшахкхета веза, вай Нохчийчохь паргӀат ву хир ю, дац массо а агӀор, массо а стагана ахча вкладывать дан. Лаьтта бар массо а.